sabiduría eterna y encarnada. Oh amabilísimo y adorable Jesús, verdadero Dios y verdadero hombre, Hijo único del Eterno Padre y de María siempre Virgen, os adoro profundamente en el seno y en los esplendores de vuestro Padre durante la eternidad, y en el seno virginal de María, vuestra dignísima Madre, en el tiempo de vuestra encarnación. Os doy gracias de que os hayáis anonadado a vos mismo, tomando la forma de un esclavo, para sacarme de la cruel esclavitud del demonio. Os alabo y glorifico, porque os habéis dignado someteros a María, vuestra Santísima Madre, en todas las cosas, a fin de hacerme por ella vuestro esclavo fiel. Mas ay, ingrato e infiel como soy, no he guardado los votos y las promesas que tan solemnemente hice en mi bautismo. No he cumplido mis obligaciones. No merezco ser llamado vuestro hijo ni vuestro esclavo. Y como en mí nada hay que no merezca vuestra repulsa y vuestra cólera, no me atrevo por mí mismo a acercarme a vuestra santa y augusta majestad. Por eso recurro a la intercesión y a la misericordia de vuestra Santísima Madre, que me habéis dado como mediadora ante vos, y por su intermedio espero obtener de vos la contrición y el perdón de mis pecados, la adquisición y la conservación de la sabiduría. Os saludo, pues, oh María Inmaculada, tabernáculo viviente de la divinidad, donde la sabiduría eterna escondida quiere ser adorada por los ángeles y los hombres. Os saludo, oh Reina del cielo y de la tierra, a cuyo imperio está sometido todo lo que está debajo de Dios. Os saludo, oh refugio seguro de los pecadores, cuya misericordia a nadie ha faltado. Escuchad los deseos que tengo de la divina sabiduría y recibid para ello los votos y las ofrendas que mi bajeza os presenta. Yo, María Virgo Fidelis, pecador infiel, renuevo y ratifico hoy en vuestras manos los votos de mi bautismo. Renuncio para siempre a Satanás, a sus pompas y a sus obras, y me doy todo entero a Jesucristo, la sabiduría encarnada, para llevar mi cruz en su seguimiento todos los días de mi vida, y a fin de que le sea más fiel de lo que hasta aquí le he sido, os elijo hoy, oh María, en presencia de toda la corte celestial, por madre y dueña mía. Os entrego y consagro, en calidad de esclavo, mi cuerpo y mi alma, mis bienes interiores y exteriores, y el valor mismo de mis buenas acciones, pasadas, presentes y futuras, dejándoos entero y pleno derecho de disponer de mí y de todo lo que me pertenece, sin excepción, según vuestro beneplácito, y para la mayor gloria de Dios en el tiempo y en la eternidad. Recibid, oh Virgen bendita, esta pequeña ofrenda de mi esclavitud, en honor y unión de la sumisión que la sabiduría eterna se ha dignado tener a vuestra maternidad, en homenaje del poder que tenéis ambos sobre este pequeño gusanillo y este miserable pecador, y en acción de gracias por los privilegios con que os ha favorecido la Santísima Trinidad. Protesto que en adelante quiero, como verdadero esclavo vuestro, procurar vuestro honor y obedeceros en todas las cosas. Oh Madre admirable, presentadme a vuestro querido Hijo en calidad de esclavo eterno, a fin de que, habiéndome rescatado por vos, me reciba por vos. Oh Madre de Misericordia, concededme la gracia de obtener la verdadera sabiduría de Dios y de contarme, por ende, en el número de los que vos amáis, enseñáis, conducís, alimentáis y protegéis como a hijos y esclavos vuestros. Oh Virgen fiel, hacedme en todas las cosas
tan perfecto discípulo, imitador y esclavo de la sabiduría encarnada, Jesucristo, vuestro Hijo, que llegue por vuestra intercesión, a ejemplo vuestro, a la plenitud de su edad sobre la tierra y de su gloria en el cielo. Amén.